Logak nak logak. Tapi sia. Alamak lah payah. Aduh, kau bayar ni masuk. Rambuik lah den kena tatuak dia den. Topek bona lalu. Den nan masak tu kutuju kan ado nah. Lah den copek bona nyo. Tambah dia dong. Oh, Mak. Dong. Tolok dalam bonda. Anci lah. Oh, Mak. Dong. Den ado kapandan dari leluhur lah. Nyak den cari ubek, Mak, ah. Leh dulu saketek. Hah? Leh dulu saketek. Weh, kuah. Eh, mana? Saketek kantinyo. Leh dulu saketek. Agak buang ni, dah nak. Ah, ide tu. Nyo duo, jadi encik tu kan tambah ancak ni. Ha, tu ah. Iyo kah? Di kojo bagai potang salah kan itu. Iyo, nanti. Eh, iyo lah namo mak, eh. Nanti pada nampang palo dan gelinjang lah kah. Awak baliak, awak bayia utang, awak bayia utang. Nah, itulah, cari lah. Ha. Kami cari ubek lah. Aduh. Aja nak, amak ambu itu ubek ko ah. Indak, nyo rai ado mambu tu koreng raso. Ado. Tandai den ko masak. Tong, ni bapak mamak. Indak diajari bapak mamak lah. Dulu carian awak bini baru. Jadi, orang karajo. Tambak ni nang. Diconcang tu kayu di tangan ni. Mano, mano nasi ni? Kena ibu hati ni, kalau berani. Mangilonyo ka masak urang enggak. Lawan tanah ni asap tu. Kena di kido mudo kini, Kak. Dia sakit. Oi, nah, iyo dah ado nenek moyang kanti ninggan tu dah. Indak. Pandai-pandai den aja. Den sabananyo ndak lo ado dah. Den ibo ajo den. Den kecek lai ado nenek moyang nan minda dalam. Itu apo caro? Hah? Apo caro? Kan ndak dalam pandai cek tu dah, apo caro? Ya, nan bisa awak lagi ganti. Kojong. Kok anyo ambiak, eh. Tahu kok daun anyo. Eh, lah, itu juo deh. Ado lamo nan urang ko, ka ma cari, sudah cari, ten. Hari hujan lo. Ado yang buat. Ah, pancarian tu amak, eh. Anak iko lah lagi, ah. Wah. Ndak, ah, sodap raso sek. Alah dah, banyak barang ko. Bakuliti ko lah agaknyo. Dia kata-kata pinjiraan, eh. Aduh, rancak udah iko lah. Nah, iko lah. Ah, dah santi ado den ubek ni. Kuah? Ah, den kuah. Pucuk laki. Pucuk ado kudu. Ah, kombinasi ni lah. Yo. Lah. Lah. Oh. Oh, bek kami ya. Ayo, bawa. Ah, bek ah. Pucuak kaliki, garam saketek, ah, tu lado jintan. Iko. Aduh, bek kuah. Aduh, garam. Aturan mampu. Kono biaso gigi ke. Tu ubek ajo nak dorang motor iyo tu. Amak tadi. Ah, motor indak amak surang, Mak. Oh, ah. Aduh. Amak ka mano motor iyo ubek nak? Kalau minta doa tu, nak baliau buka pado. Bismillahirrahmanirrahim. Mati deh. Ratu Bukik Kumpuah jo Bujang Bukik Sogek batamu di ujuang batu. Kini den lai sobek, beko den bayang jo batu. Wah. Tong, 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 ini, ini. Itu bujang, sini. Makan. Iya. Lemak. Ati kolek ubek, Pak. Ini namonyo ubek tu macam-macam rasonyo. Itulah kolek ni lah, kok es tu. Asam pahit pedas ni dah. Ini namonyo ubek. Ah. Udah. Eh, Mak. Ah, sabana panyakik den, dek makan ubek den. Kalau angko jimbalang kodiak. Kalau angko sawan boruak. Nak buek masuk ka boruak lo tadi. Ah, nak buliah ka rimbo dah. Apo? Punya ni. Aduh. Eh, gigi amak ko makan tu amak se ubek, eh. Dek kami ni amak suruah makan ubek, eh. Gigi mah. Kan amak sakik gigi ko mancari ubek, eh. Tu kami amak suruah makan ubek, eh. Eh, dia sakik gigi tu. Hah? Kan iyo, eh. Mano ka sakik ni model kalian kiro-kiro? Hah? Dia lah sakik kalian kan ubek. Eh, oblong kalian lah. Kalau korojo, kalau korojo tu baliak. Sakik gigi awak tu. Ubek nak ubek gigi dia, geng kalian. Ah, kalau kau ni lah baliak kan? Ada yang tolong dia boleh. Kalau golak ya, Mak. Golak, golak. Awak ka mano ajo? Eh, boleh, boleh, dia banyak orang kuat tu. Iyo, kan ubek? Iyo. Mano gigi den? Pulang. Hilang wang ka ah. Ah, sakik deh. Iyo, kan ubek eh. Sanang. Korek lagi sakik jadi nah, kan ubek tu. Eh. Yo, salah baco dok, baco apo ni? Salah baco mantu. Eh. Beda ciri tu baco. Oh, apa? Gigi tu, apo taciri lagi, anu tu sakik awak. Bada sanang gigi dengah. Nah, tak golak itu kat tidan dah. Nah, berarti yo tu. Sagalo panyakik ko, yo golak ubek eh. Golak amat, cuma jan bakalobian. Kalau bakalobian, itu manjadi panyakik jadi. Contoh, minum aia banyak-banyak. Baru sakik gombong. Ha. Habis. Hilang ubek tu lah. Ceramah pandainyo. Jadi, yo, kudu kurut. Abih ni kau beli aku, kau. Yo, nak lomak ni kau, kau. Lemak.